Halo kawanua, baku dapa lagi dengan kita di channel Mulu Pidis. Oke, hari ini kita mo ba-reaction meme. Jadi for ngoni yang baru pertama kali datang di sini, jangan lupa support saya dengan cara subscribe, like, comment, share kalau ngoni suka kita pe channel ini. Nah, seperti biasa, sebelum kita mo ba-reaction meme, kita mo intro dulu. Oke. Oke, jadi for ngoni yang so datang di sini kong hati kacili, lebih baik jangan se terus bauni, karena kita kalau mo ba-reaction itu pokoknya ta pe mulu ceplos-ceplos, bikin ngoni se tersinggung. Oke, ya, dan kita punya sedikit informasi for ngoni. Jadi kalau mo kaluar rumah, jangan lupa pake masker, jangan lupa bawa hand sanitizer, terus tetap lakukan social distancing ya, jaga jarak supaya ndak mo tajangkit tu virus corona ne. Kaluar kalau ngoni ada kepentingan yang sangat penting, kalau nyanda penting-penting amat, badiam jo di rumah. Oke. Oke guys, jadi kita mo ba-reaction dengan meme yang pertama ini dia. Buah pepaya, buah nanas, torang yang bagaya, babi-babi yang ganas. Seperti biasa, panyaki mangiri itu banyak sekali di masyarakat nih. Torang nimbole bagaya lebe, dorang cerita. Torang nda bagaya, dorang cerita. Jadi, torang itu serba salah di mata panyaki-panyaki mangiri. Nah, ngoni rasa, ngoni batetangga deng orang yang nda boleh mo lia depe tetangga itu talebe. Seperti yang di video sebelumnya kita ada bilang, dorang lia ngoni babli sesuatu, dorang cerita. Dorang lia ngoni pas-pasan, hidup pas-pasan, dorang cerita. Itu, so itu lah tu mulu-mulu Carlota yang ada di Manado. Next. Kita nda tako ngana ilang, yang kita tako ngana talebe baku sedu kong tasayang. Oh, doh, doh, doh. Karena ada katu meme yang bilang begini, dia nda suka kalau ngana itu baku sedu deng orang lain. Karena apa? Karena dorang dua da jadi dengan baku sedu, akhirnya tatrus. Jangan sampe ngana baku sedu, talebe baku sedu deng orang lain, kong akhirnya tatrus. Nah, itu yang bahaya. Jadi kalau baku sedu sewajarnya saja, jangan talebe, ne? Kalau so nda butuh tapi cinta, babilang sayang supaya so mo kase orang laeng. Over tangan pa orang laeng. Jadi kalau so nda cinta musti ja babilang. Kalau ngoni so nda sayang ngoni pe pasangan, babilang ja to the point. Yang karena katu ngoni so nda sayang, kong ngoni bapaksa masih mo sayang, masih mo jadi deng dia. Dia katu masih mo suka bahagia deng orang laeng, so kong ngoni da baku tahang akang. Nah, itu yang salah. Sudah, kalau so nda sayang bilang jo, supaya dia so mo over tangan. Oke. Bakumpul-bakumpul, kong bacerita orang ngoni, eh. Jadi, di situasi seperti ini dilarang bakumpul, ne? Dilarang bakumpul-kumpul. Apalagi ngoni bakumpul-bakumpul, kong bacerita orang pe busu. Bahaya sekali itu. Apalagi so bakumpul, tanta-tanta so bakumpul, kong so baku cari kutu. Wih, kage so bilang, "Eh, tunggu tanta di sana kok, ih, aduh." Tu mulu-mulu bagitu tu bahaya sekali kalau di satu kompleks. Kalau ngana tasua satu kompleks deng orang-orang bagitu, aduh, jadi pergumulan for ngana. Jadi dilarang bakumpul-kumpul, ne. Namanya so tagantong, biar so putus tetap susah move on. Babale ulang, capat, babale ulang. Kalau so tagantong, biar deng ngana mo biking bagimana, tetap mo bale ulang. Ngana so tagantong, ca, samua deng depe rasa, depe goyangan, ngana so tagantong, tetap ngana musti babale ulang. Jadi, jangan ngana batahang, tetap babale ulang ngana, to. Dorang bilang ngana so rasa tu goraka dari Sangir, tetap ngana babale ulang, biar ngana so di jao dari, so di jao, so kamana, tetap ngana babale ulang. Baru satu ngana so nda mampu setel hugel, kalau buku-buku kuat boleh jo. Mo ada deng nda tetap jodoh di tangan Tuhan, no, to? Mo ada deng nda jodoh di tangan Tuhan, mar kalo ngana so talalu tua, kong belum ada jodoh, no, bahaya. Tuhan lepas tangan. Kakak sini nanti adik pijit supaya kakak dapa rasa sedap, mar awas kakak bungsa. Aduh, adek, pijit akang kakak pe badan so saki. Oke, makasih banyak guys, so bauni. Jangan lupa like, comment, subscribe kalau ngoni suka ini video. Seperti biasa, social distancing, jaga jarak, jangan keluar rumah. Oke, makasih banyak so bauni ini video. Jangan lupa subscribe kalau ngoni belum subscribe, like, comment, share, bantu kita, support kita terus di channel ini supaya kita tiap hari bikin video. Oke, makasih banyak dan dadah.